Mir als adr géingen de Prinzip vum Referendum afuerderen, dee jo 4 politesch Parteie virun de Wahle versprach haten, csv, DP, LSAP, Gréng, an déi ass refuséiert ginn. Awer den Här Mars Di Bartolomeo hat um Enn vun där Diskussioun gesot, et géing eng Informatiounscampagne virbereet ginn an do wären och schonn, wann Der d'Band nolauschtert, Här Mars Di Bartolomeo, dann héiert Der Iech selwer, an Dir hutt gesot, do wäre scho Virbereedungen am Gaang, fir dat am Hierscht dann ze maachen. Gutt, dann wollte mir eben dorobber zrëckkommen, well mir wësse jo alleguer, datt eng Verfassungsännerung eigentlech dee wichtegste legislativen Akt ass, dee mer kënnen iwwerhaapt maachen als Parlament, mat enorme Konsequenzen op eist Land an op déi Gesellschaft, déi mer nun eemol bilden. Et ass also ganz wichteg, dat mer wierklech och d'Leit komplett informéieren an hinnen och d'Geleeënheet ginn, verschidde Standpunkten dozou ze héieren. Mir erënneren eis jo, wat geschitt war 2015 bei der Referendumscampagne. Do wor eng Informatiounscampagne, déi komplett eesäiteg war. Ech erënnere mech nach drun, dat den haut Deputéierte Fred Keup deemools mam Wee 2015 a verschidde Säll iwwerhaapt net eragelooss gouf, fir do säi Standpunkt ze vertrieden, de Standpunkt vum Nee. Awer déi Jo-Campagne oder déi soi-disant neutral, wéi et deemools dann opgebaut gouf, déi huet kënnen hire Standpunkt a Säll organiséiert presentéieren. Sou eppes däerf ni méi virkommen. Et muss sinn, datt mer einfach déi Demokratie, déi mer hunn, eescht huelen. An dofir wëlle mir proposéieren, datt ebe vum Hierscht un eng Informatiounscampagne gemaach gëtt zu all Punkt vun där zukünfteger Verfassung, an zwar esou, datt et wierklech eng Debatt ass, datt mer kontrovers och kënnen diskutéieren zu all Punkt, datt d'Leit genau wëssen, wat sech soll änneren an eiser Verfassung an domadder och an eiser Gesellschaft. An och d'Chamber huet do hire Rôle ze spillen. Mir hu Chamber-TV, do kënnen Diskussiounsronnen organiséiert ginn. Mir kënnen ëffentlech Veranstaltungen organiséieren, wou och Organisatioune kënnen invitéiert ginn, déi hir Standpunkter duerleeën, selbstverständlech och Deputéierten. Mir kënnen esou vill maachen, fir eng demokratesch Kultur hei virbildlech ze liewen, an där mer de Leit kënnen weisen, wéi mer dëst Land wëllen änneren. A wann ech soe mir, da betounen ech, datt dat déi Parteie sinn, déi wierklech fir déi nei Verfassungsännerung sinn. An et gëtt och aner Parteien heibannen, déi do en nuancéierte Standpunkt hunn oder aner Propositioune scho gemaach hunn. Et ass einfach wichteg, datt mer déi Verfassungsrevisioun, déi elo amgaang ass an déi och séier Progrèse mécht, rëm an den Zentrum vun der Opmierksamkeet vun de Leit kënne réckelen, well et net akzeptabel ass, an dat ass deen Androck, dee ganz vill Leit hunn, datt eigentlech hannert zouenen Dieren esou e Gesetz geännert gëtt, esou e wichtegt, fundamental Gesetz geännert gëtt, ouni, ganz ouni Informatioun an ouni Participatioun vum Vollek. An deem Sënn wollte mir als adr eben eng Resolutioun haut hei hannerleeën, déi fuerdert, datt mer eng Informatiounscampagne vum Hierscht u lancéieren zu all Kapitel. Ech wëll nach soen, et héiert een och Rumeuren, datt scho vläicht virun dëser Summerpaus sollten éischt Texter gestëmmt ginn. Ech hoffen, dat stëmmt net, well dat géing jo dann heeschen, datt souguer déi, déi ugekënnegt hunn, datt vum Hierscht un eng Informatiounscampagne solle sinn, eigentlech mol dat net méi respektéieren, mee datt mer elo scho kuerzfristeg géingen an e Prozess eragoe vu Verfassungsännerungen ouni Informatioun vum breede Public, e Wee, dee mir als adr net matginn. Ech soen Iech Merci. Merci villmools, Här Kartheiser.